कृपया ध्यान दीजिए, अब आप मोबाइल फोन्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। धन्यवाद। May I have your attention please? You are free to use your mobile phones now. Thank you. कृपया ध्यान दीजिए, हम अपने निर्धारित स्थान पर पहुंच गए हैं। आपसे निवेदन है कि सीट बेल्ट का संकेत बंद होने तक आप अपनी कुर्सी की पेटी बांधे रखें और सामान कक्ष न खोलें। कृपया अपने सामान की पहचान कर लें ताकि वह अन्य यात्रियों के सामान से न बदल जाए और सीट पॉकेट ध्यानपूर्वक जांच लें ताकि आपका कोई निजी सामान विमान में न रह जाए। इंडिगो से यात्रा करने के लिए धन्यवाद। आपसे फिर मिलने की आशा करते हुए हम विदा लेते हैं। Ladies and gentlemen, boys and girls, we have now arrived at our destination. For safety, please remain seated with your seatbelt fastened and open the overhead bins carefully once the seatbelt sign has been switched off. Do scan your seat pockets to make sure you don't leave any personal belongings behind. For the convenience of all our passengers, we request you to double check your bag.